Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Alhamdulillah, syukur pada Allah subhanahu wa ta'ala. Di hari ini 3 April, hari Jumaat, penuh barakah penghulu pada segala hari. Dapat lagi kita bersama-sama dalam siri kuliah online. Secara khususnya kita akan bicarakan pada pagi ini sambungan kepada Kiamat Hampir Tiba, kitab yang disusun oleh Syekh Fahmi Zamzam Al-Banjari An-Nadwi. Dan seperti biasa, sebelum kita baca kitab, sama-sama kita berwirid dan juga membaca hizib. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala mendengar permohonan kita, hajat kita dipenuhi, diangkat ujian COVID-19 yang sedang melanda negara kita ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala jadikan kita orang-orang yang bahagia dunia dan juga akhirat, insya-Allah. Jadi pagi ini marilah sama-sama kita mulakan pertemuan kita pada pagi ini dengan bacaan Hizib Nasar daripada Imam An-Nawawi, insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. أقول على نفسي وعلى ديني وعلى أهلي وعلى أولادي وعلى مالي وعلى أصحابي وعلى أديانهم وعلى أموالهم ألف بسم الله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أقول على نفسي وعلى ديني وعلى أهلي وعلى أولادي وعلى مالي وعلى أصحابي وعلى أديانهم وعلى أموالهم ألف ألف بسم الله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أقول على نفسي وعلى ديني وعلى أهلي وعلى أولادي وعلى مالي وعلى أصحابي وعلى أديانهم وعلى أموالهم ألف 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 لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله وبالله ومن الله وإلى الله وعلى الله وفي الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله على ديني وعلى نفسي وعلى أولادي. بسم الله على مالي وعلى أهلي. بسم الله على كل شيء أعطانيه ربي. بسم الله رب السماوات السبع ورب الأرضين السبع ورب العرش العظيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله خير الأسماء في الأرض وفي السماء. بسم الله أفتتح وبه أختتم. الله الله الله. الله ربي لا أشرك به شيئا. الله الله الله. الله ربي لا إله إلا الله. الله عز وجل أكبر مما أخاف وأحذر. الله عز وجل أكبر مما أخاف وأحذر. الله عز وجل أكبر مما أخاف وأحذر. بك اللهم أعوذ من شر نفسي ومن شر غيري ومن شر ما خلق ربي وذرأ وبرأ. وبك اللهم أحترز منهم. وبك اللهم أعوذ من شرورهم. وبك اللهم أدرأ في نحورهم وأقدم بين يدي وأيديهم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ومثل ذلك عن يميني وعن أيمانهم. ومثل ذلك عن شمالي وعن شمائلهم. ومثل ذلك من أمامي ومن أمامهم. ومثل ذلك من خلفي ومن خلفهم. ومثل ذلك من فوقي ومن فوقهم. ومثل ذلك من تحتي ومن تحتهم. ومثل ذلك محيط بي وبهم. اللهم إني أسألك لي ولهم من خيرك بخيرك الذي لا يملكه غيرك. اللهم اجعلني وإياهم في عبادك وعياذك وعيالك وجوارك وأمانتك وحرزك وحزبك وكنفك.
ومن شر كل شيطان وسلطان وإنس وجان وباغ وحاسد وسمع وحية وعقرب ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم حسبي الرب من المربوبين حسبي الخالق من المخلوقين حسبي الرازق من المرزوقين حسبي الساتر من المستورين حسبي الناصر من المنصورين حسبي القاهر من المقهورين حسبي الذي هو حسبي حسبي من لم يزل حسبي حسبي الله ونعم الوكيل حسبي الله من جميع خلقه إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. خبأت نفسي في خزائن بسم الله أقفالها ثقتي بالله مفاتيح لا حول ولا قوة إلا بالله أدافع بك اللهم عن نفسي ما أطيق وما لا أطيق لا طاقة لمخلوق مع قدرة الخالق حسبي الله ونعم الوكيل خبأت نفسي في خزائن بسم الله أقفالها ثقتي بالله مفاتيح لا حول ولا قوة إلا بالله أدافع بك اللهم عن نفسي ما أطيق وما لا أطيق لا طاقة لمخلوق مع قدرة الخالق حسبي الله ونعم الوكيل خبأت نفسي في خزائن بسم الله أقفالها ثقتي بالله مفاتيح لا حول ولا قوة إلا بالله أدافع بك اللهم عن نفسي ما أطيق وما لا أطيق لا طاقة لمخلوق مع قدرة الخالق حسبي الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Alhamdulillah, selesai sudah kita dengan bacaan Hizib Nasar. Mudah-mudahan dengan bacaan doa, bacaan permohonan, bacaan ayat-ayat suci Al-Quran, zikir-zikir yang termuat di dalam Hizib Bahar tadi, Hizib Nasar tadi, Allah Subhanahu Wa Taala mendengar rintihan kita, mendengar permohonan kita, mendengar hajat kita secara khususnya. Mudah-mudahan dengan berkat bacaan Hizib Nasar tadi, Allah Subhanahu Wa Taala lindungi kita daripada COVID-19 yang sedang melanda negara kita, dan juga mengangkat musibah bala ini daripada kita semua. Dan supaya anda ingatkan di sini sekali lagi, semalam anda sebut dah kelebihan kenaan dengan sedekah. Sedekah ini mengangkat bala. Alhamdulillah, negara kita, orang kita, rakyat kita, sahabat-sahabat kita cakna dengan situasi yang ada sekarang ni. Bila mana dengar saja ada orang yang memerlukan bekalan, memerlukan bantuan makanan, cepat-cepat kita bergerak, cepat-cepat kita berusaha untuk sampaikan bekalan tersebut kepada sahabat-sahabat kita yang terputus bekalan tadi. Alhamdulillah, berkat dengan sedekah yang kita amalkan, alhamdulillah kita tengok tu COVID-19 ni semakin terkawal. Alhamdulillah, syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan pada pagi ini kita akan sambung perbahasan kita, perbincangan kita daripada kitab Kiamat Hampir Tiba pada bab yang kedua, yang akan menceritakan berkenaan dengan kemunculan Dajjal. Pada semalam, pagi semalam, kita dah bincangkan golongan-golongan yang menyusung ataupun orang-orang yang mendukung pemikiran dan juga
menyokong apa yang dibawa oleh Dajjal ni ialah golongan-golongan yang kurang agamanya, yang menitik beratkan perkara yang tak sepatutnya. Prioriti itu tak betul, tak kena, keutamaan dia itu tak kena. Seperti mana disebutkan oleh Syekh Hamid Zamzam Al-Banjari An-Nadwi di dalam kitab Kiamat Hampir Tiba ini, golongan yang menyokong, mendukung apa yang dibawa oleh Dajjal ni ialah golongan-golongan yang mengutamakan dunia berbanding dengan akhirat. Ilmu yang sepatutnya dipelajari, itu di antara contohnya, ilmu yang sepatutnya dipelajari anak-anak kita ketahui tapi dibelakangkan. Ilmu fardu ain, akidahnya, syariahnya, tasawufnya dibelakangkan berbanding dengan ilmu fardu kifayah yang lebih menjurus kepada keduniaan. Betul, dunia ni mazra'atul akhirah, tapi tengok pada keutamaan. Jangan dilebihkan perkara yang sepatutnya duduk di belakang. Perkara hak kata dunia ni, ya tak apa, kita akan pelajari, kita akan dapat. Tapi ilmu akhirat yang sepatutnya setiap orang mengetahui, kebanyakan daripada kita memandang enteng, memandang remeh terhadap ilmu tersebut. Mudah-mudahan kita dielakkan daripada sifat-sifat tersebut, golongan tersebut, dan kita digolongkan di dalam golongan-golongan yang menentang kuat bawakan ataupun ideologi yang dibawa oleh Dajjal ini. Dan pada pagi ini insyaAllah kita akan sambung perbahasan berkenaan dengan asal-usul keluarga si Dajjal tadi. Dia ni main daripada mana? Keturunan daripada mana? Adakah daripada Malaysia ni? Wallahu alam, kita pun tak tahu lagi. Nanti kita akan tengok apa yang disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dikutip daripada kitab-kitab tafsir yang dihuraikan oleh para alim ulama. Dajjal ni main daripada mana, keturunan mana, adakah dah keluar ataupun tak lagi, dah dilahirkan ataupun belum lagi. Nanti insyaAllah pada pagi ini kita akan baca tiga tajuk. Yang pertama sekali, asal-usul keluarga Dajjal, sifat-sifat fizikal iaitu pada badannya dan tempat tinggalnya sekarang. Dia duduk tang mana ni? Dia keluar ke tak lagi ni? Wallahualam, nanti kita akan tengok pada poin yang kelima. Ketiga, empat dan lima. Yang ketiga, asal-usul keluarganya. Yang keempat, sifat-sifat badannya atau fizikalnya. Dan yang kelima, tempat tinggalnya sekarang. Nanti insyaAllah kita akan huraikan satu persatu. Jadi pada poin yang ketiga, seperti mana ditulis oleh Syekh Fahmi Zamzam Al-Banjari An-Nadwi melalui kitab Kiamat Hampir Tiba ini, dihuraikan Dajjal itu adalah seorang manusia daripada keturunan Yahudi. Dia manusia, bukan daripada jin, daripada manusia sendiri. Macam kita lah, bukan kata halimunan, bukan hantu ke apa, main daripada manusia itu sendiri. Dia bukan jin atau apa juga makhluk yang lain selain ia sebagai manusia yang ditangguhkan ajalnya minal munzarin. Istimewanya Dajjal ni bila mana umur dia panjang, dia daripada minal munzarin, seperti mana yang dihuraikan oleh Syekh Fahmi. Disebutkan di sini minal munzarin, maksudnya orang yang ditangguhkan kematiannya. Seperti mana disebutkan ini, seperti halnya Nabi Isa yang diangkat oleh Allah Subhanahu Wa Taala ke atas langit dan ditangguhkan kematiannya sehingga beliau nantinya akan turun semula ke atas muka bumi ini, lalu beliau akan mati dan dikuburkan di Madinatul Munawwarah. Nabi Isa, maksudnya benda tu bukan mustahil, bukan kata benda tu direka-reka, tak, dan benda tu memang ada. Seperti mana Nabi Isa alaihi salam, kita beriktikad, kita beriman bahawa Nabi Isa itu diubah rupa dia tu, yang asalnya bukan Nabi Isa diubah rupa, orang yang cuba nak tangkap dia ubah rupa. Walakin syubihalahum, ditukarkan rupa orang yang nak menangkap Nabi Isa tu dengan rupa Nabi Isa, dan Nabi Isa diangkat ke langit, dijaga oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dan akan turun di akhir zaman nanti. Selepas mana Dajjal muncul, Nabi Isa akan diturunkan di mana Ratul Baydha. Ana terlupa lagi dulu nak cari gambar tu, terlupa gambar yang katakan menara putih yang ada di Damsyik, yang dia jumpa gambar di masjid tu saja, tapi gambar menara tu sebenarnya tak jumpa lagi. Ada gambar yang masjid Amawi tu, ada di situlah disebutkan. Kebanyakan ulama mengatakan di situlah terdapatnya Manaratul Baydha, menara putih, sehingga kan digelarkan menara itu dengan Manara Isa. Orang setempat gelar kata yang tu adalah Manara Isa. Macam mana yang boleh di situ tempat dia tu? Berdasarkan pada hadis Nabi Sahih Muslim menyebutkan bahawa menara itu terdapat di sebelah timur di kota Damsyik, dan ulama kata di situ satu, dan satu lagi pula di
bab syarqi, di antara bab Tuma, di antara bab Tuma kawasan orang Kristian di kota Damsyik sana, di situlah ada satu lagi menara, dikatakan di situ juga disebut sebagai Manaratul Baydha. Jadi Nabi Isa ni di antara manusia yang ditangguhkan ajalnya, maksudnya panjang umur dia. Kalau nak kira umur Nabi Isa tu sampai ke hari ni, kalau ikut dalam kalender Masihi, kalau betul lah apa yang diwar-warkan bahawa tahun tersebut adalah tahun kelahiran Nabi Isa, sampai ke hari ni maksudnya 2000 tahun lah Nabi Isa hidup. 2020 panjang umur Nabi Isa tu, 2020 tahun panjang, Allah Ta'ala takdirkan macam tu. Jadi benda ni bukan kata benda yang direka, sebaliknya main daripada Al-Quran dan hadis Nabi SAW. Sama juga dengan halnya dengan iblis yang ditangguhkan kematiannya sehingga hari kiamat nanti. Cerita dialog setelah mana iblis dikeluarkan kerana tak mau sujud kepada Nabi Adam, tak mau ikut perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Lalu Allah Ta'ala kata, fakhruj minha fa innaka rajim, keluarlah kamu daripada syurga ni. Tapi dia mohon pada Allah Subhanahu Wa Taala ditangguhkan ajalnya, ditaruhkan panjang umur dia, sampai ke hari ini masih lagi hidup iblis ini, sampai ke hari kiamat. Akhirnya bila mana kiamat, dia pun musnahkan juga. Itu dua contoh. Selain daripada Dajjal itu sendiri dipanjangkan umurnya, juga Nabi Isa dipanjangkan umurnya, dan satu lagi iblis juga dipanjangkan umurnya. Ayahnya adalah seorang yang tinggi dan gemuk. Ni rupa-rupa ayah dia macam mana? Seorang yang tinggi dan gemuk, hidungnya seperti paruh burung. Oh, hidung tinggi ya ni. Paruh burung, hidung dia tinggi. Sedangkan ibunya pula seorang perempuan yang gemuk dan banyak dagingnya. Kedua payudaranya besar. Menurut Imam Al-Barzanji, pada pendapat yang mengatakan bahawa asal keturunan bapanya ialah daripada seorang dukun Yahudi yang dikenali dengan Syak. Dengan Syak, maksud seorang bomoh Yahudi. Bomoh Yahudi zaman Nabi Sulaiman dulu. Tengok lagi apa yang disebutkan di sini. Seorang dukun Yahudi yang dikenali dengan Syak, manakala ibunya adalah daripada bangsa jin. Dikatakan macam tu Imam Al-Barzanji dalam kitab Al-Isha'ah li Asyratis Sa'ah, menghuraikan berkenaan dengan Al-Fitan di akhir zaman, keadaan macam mana, khususnya berkenaan dengan Dajjal ini. Ibunya daripada bangsa jin. Sebut ini daripada bangsa jin. Manakala ibunya adalah dari bangsa jin, ia hidup di zaman Nabi Sulaiman dan mempunyai hubungan dengan makhluk-makhluk halus. Lalu oleh Nabi Sulaiman ia akhirnya ditangkap dan dimasukkan ke dalam penjara. Juga dalam tafsir Ibn Kathir juga ada cerita berkenaan dengan Nabi Sulaiman memenjarakan seorang yang duk buat sihir ni, duk himpun, duk adalah ayat-ayat mentera, pernah dirampas kitab tersebut dan dipenjarakan orang yang duk beramal dengan sihir tadi. Wallahu a'lam adakah dia yang seperti mana disebutkan di sini ataupun orang lain. Anda masih lagi belum mengkaji. InsyaAllah kalau jumpa nanti kita akan kaji sama-sama dan kita akan sebutkan di sini insyaAllah. Lalu oleh Nabi Sulaiman ia akhirnya ditangkap dan dimasukkan ke dalam penjara. Walau bagaimanapun, kelahiran dan kehidupannya di masa kecil tidak diketahui dengan jelas. Namun sudah pasti ialah daripada keturunan Yahudi. Begitu pula keadaan kehidupannya sebelum ia dirantai di sebuah pulau yang merupakan tempat transitnya itu tidak dapat diketahui dengan jelas. Jadi Nabi Dajjal ni dilahirkan dan dipenjarakan, dikurung di satu tempat. Nanti kita akan tengok di manakah Dajjal itu dikurung, di mana ada tempat secara khusus. Hadis daripada Tamim Ad-Dari dan juga Nabi pun menyebutkan berkenaan dengan Dajjal ini dikurung di satu pulau. Walaupun ada setengah penulis yang cuba mengaitkan kehidupan awal Dajjal ini dengan Musa Samiri yang memfitnah umat Nabi Musa untuk menyembah anak lembu, namun pendapat ini tidak pernah disebut oleh mana-mana ahli tafsir. Ia merupakan pendapat yang tidak berasas, ataupun kalau ada sandarannya maka hanya manuskrip lama yang tidak diketahui siapa penulisnya dan menggunakan bahasa yang sudah diketahui tidak diketahui maknanya. Ini tidak ubahnya seperti Israiliyat yang disusupkan di celah-celah tafsir Al-Quran di zaman silam. Ini cerita penambah rasa.
Ada orang duk reka-reka nak bagi sedap, nak bagi apa, nak bagi menarik cerita dia tu, lalu ditambah-tambah ataupun cerita dongeng Israiliyat ni boleh diartikan juga dengan cerita dongeng yang tak ada asal usul, yang tak tahu pun mai ke mana tiba ditambah. Apatah lagi pula bila mana bertentangan dengan Al-Quran dan hadis, kita kena tolak, jangan kita duk terima, jangan kita duk ambil sebagai panduan kita. Musa Samiri memanglah seorang penyelah yang besar, tapi dia bukan dajjal. Kalau ia dia itu dajjal, sudah tentu dia akan dilawan habis-habisan oleh Nabi Musa AS. Kerana kesemua nabi-nabi telah mengingatkan kaumnya akan fitnah dajjal dan adalah dikira sebagai satu ketaksiran. Seandainya Nabi Musa mengetahui Musa Samiri itu sebagai dajjal, lalu ia membiarkannya begitu saja. Oh, tak patutlah. Kalau kata Nabi Musa tahu dah kata Musa Samiri itu sebagai dajjal, tapi duk biar macam tu juga. Oh, tak betul lah. Tak kenalah. Semua Nabi, sebenarnya kata Nabi sebelumnya, hadis yang mengatakan bahawa daripada Nabi Adam sampailah kepada Nabi Muhammad, semua mengingatkan umatnya tentang fitnah dajjal, tipu daya dajjal ini. Dan kalaulah dajjal itu hanya akan bertarung dengan Nabi Isa AS dan Nabi-Nabi yang lain tidak akan berbuat apa-apa dengannya, maka hal ini bercanggah pula dengan sabdaan Rasulullah SAW yang berbunyi, wa iyakhruju wa ana baina dhahranaikum fa ana hajijun likulli muslimin, rawahu Ibnu Majah. Maksudnya seandainya dajjal itu keluar dan saya berada di kalangan kamu, kata Nabi. Ha, ini nak bukti kata, kalau kata Nabi Musa tu tak boleh buat apa, memang ditakdirkan dajjal ni untuk apa, untuk Nabi Isa saja. Ha, jadi apa gunanya kata kata Nabi ni? Nabi sebut kata seandainya dajjal keluar dan saya masih berada di kalangan kamu, maka akulah yang akan berhadapan dengannya bagi mewakili bagi setiap orang Islam. Maksudnya Nabi akan melawan, Nabi akan berhadapan dengan dajjal tadi. Nah, jadi di sini nak abang kata, Nabi Musa, kalaulah betul lah Musa Samiri itu sebagai dajjal, Nabi Musa akan lawan sungguh-sungguh. Tapi tak pun malahan Nabi Musa Samiri itu direkodkan sebagai salah seorang pengikut Nabi Musa alaihissalam. Jadi bukanlah Musa Samiri itu sebagai dajjal seperti mana yang disebut sebahagian orang kata Musa Samiri itu adalah dajjal. Yang itu tak betul. Dan Rasulullah SAW juga menyebutkan wa ana wa huwa kharijun fikum la mahalata. Dan dajjal itu sudah pasti akan keluar di zaman kamu. Maksudnya lepas pada ni akan keluar di zaman kamu. Maksudnya lepas pada ni lah, bukan zaman Nabi Musa. Dia sebut kata lepas pada ni akan keluar. Perkataan ini membawa erti yang dajjal itu belum keluar membawa fitnah, sehingga masa Rasulullah SAW bersabda perkataan tersebut dan ia akan keluar selepas masa sabdaan Nabi SAW. Jadi Nabi nak beritahu kata lepas ni yang akan keluar, dan dia akan keluar pada zaman kamu secara pasti. Benda tu pasti akan berlaku zaman kamu, bukan kata sebelum ni. Dan seandainya kita mahu menerima cerita-cerita Israiliyat, maka yang boleh diterima ialah yang tidak bercanggah dengan nas Al-Quran dan hadis SAW. Sedangkan apa yang disebutkan oleh manuskrip lama ini adalah bercanggah dengan nas soreh atau nyata daripada Rasulullah SAW, seperti yang telah kita sebutkan sebentar tadi. Jadi Israiliyat ni kalau nak terima pun yang mana bertepatan dengan Al-Quran dan hadis. Nah, kalau kata bertentangan, benda tak betul, jangan kita terima lah. Israiliyat ni seperti mana yang anak artikan tadi, boleh disebut juga sebagai cerita dongeng. Cerita dongeng, kalau cerita dongeng tu betul dengan Al-Quran dan hadis, boleh lagi lah. Walaupun kata apa, seeloknya kita tolak lah, tak payah duk ambil lah. Tapi kalau kata betul dengan Al-Quran dan hadis, boleh lagi. Tapi kalau kata bertentangan dengan Al-Quran dan hadis, maka perkara tersebut adalah tertolak, tak boleh direka-reka. Itu yang ketiga, berkenaan dengan keturunan asal-usul keluarga dajjal ini. Kemudian dibahaskan pula berkenaan dengan sifat-sifat badannya, fizikal dajjal tu macam mana, rupa dajjal tu macam mana. Kita nak kena-kenal ni rupa dia macam mana. Selain daripada fitnah dia tu, kita duk tahu dah benda yang tak elok, jangan sekali-kali kita duk minta supaya bertemu dengan dajjal ni. Tak payahlah. Tak payahlah duk jumpa dengan orang yang tak elok ni. Jadi dajjal tu pun minta lindung betul-betul. Fitnah dia pun kita tak mau berjumpa, dan dia sendiri pun kita tak mau jumpa. Kita mengelak sungguh-sungguh, mohon supaya Allah Ta'ala elakkan kita, berlindung dengan Allah Ta'ala, seperti mana doa yang disebutkan semalam. Allahumma inna na'udzubika min azabil qabri wa min azabil nar wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masih ad-dajjal. Minta lindung fitnah dia pun kita tak mau, apatah lagi dengan orang ni kita tak mau juga.
Cara macam mana? Tengok daripada jauh rupa dia, dia punya fizikal dia pun, kita dah dapat cam, ngelaklah, jangan duk berjumpa dengan si Dajjal ini. Sifat-sifat badannya. Ada beberapa ciri perawakan Dajjal yang disebutkan dalam hadis Rasulullah SAW. Di antaranya ada lima perkara disebutkan, lima sifat yang disebutkan dalam kitab ini. Pertama sekali, seorang yang kelihatannya masih muda, sharp. Dia ini adalah pemuda. Maksudnya sekitar dalam 30-an 40-an. Pemuda lagi Dajjal ni, muda lagi. Berbadan besar, badan dia besar, tegak, dan agak kemerah-merahan. Putih-putih merah. Kalau kata hitam tak nampak lah, merah tu dah gelap. Tapi kalau putih, kemerah-merahan. Ada kebalang, Allahu'alam. Balang macam mana orang kata putih balang. Tak, dia putih kemerah-merahan disebutkan di sini. Agak kemerah-merahan. Itu yang ketiga. Pertama pemuda, yang kedua badan dia besar, dan yang ketiganya kemerah-merahan kulitnya. Kemerah-merahan. Kemudian yang keempat, rambutnya kerinting. Rambut kerinting, bukan lurih dah, rambutnya kerinting. Dan yang kelimanya, dan tebal ataupun qatat. Rambut dia ni qatat, dah tebal, dah kerinting, kemudian tebal pula. Rambut dia tebal, bukan rambut halus. Tengok kita, tengok sebahagian kawan-kawan kita, tengok rambut ada halus, rambut ada tebal. Ni rambut tebal dan juga berkerinting. Kelihatan dari belakang seolah-olah dahan kayu yang rimbun. Oh, besar lah, nampak tu dia rimbun, dia punya rendang dia tu. Dia punya, daripada belakang tengok seakan-akan dahan kayu yang rimbun. Dan tandanya yang paling ketara sekali ada dua. Yang disebutkan dua tanda yang jelas. Bila mana tengok Dajjal ni tadi, mungkin orang lain pun ada rupa macam tu. Muda, badan besar, kemudian kulit apa kemerah-merahan, rambut dia kerinting, kemudian rambut dia tebal. Mungkin orang lain pun ada. Tapi yang jelas yang membezakan di antara Dajjal dengan manusia yang lain ada dua. Yang pertama sekali, buta matanya yang kanan dan kelihatan seperti buah kismis yang kecut. Manakala matanya yang kiri pula tertunjuk keluar ke hijau-hijauan berkelip-kelip laksana bintang. Jadi kedua-dua matanya adalah cacat. Mata belah kanan ni buta, kecut. Dia jadi sama aja, dia macam buah kismis mata dia tu. Hak belah kiri ni pula tertunjuk keluar ke hijau-hijauan berkelip-kelip. Mata dia terkeluar. Maksudnya abang kata sini memang cacat, memang pelik daripada orang lain. Belah kanan dah buta, memang kecut mata aja, tertutup, dan juga sebelah kiri tertunjuk keluar. Dan yang keduanya, tertulis di dahinya tulisan kafara, artinya kafir. Tulisan ini dapat dibaca oleh setiap orang Islam sama ada ia pandai membaca ataupun tidak. Dia boleh baca ataupun tidak, dia ummi ataupun ataupun tidak. Nama nampak jelah kafara. Di dahinya tertulis kafara, kufur, kafir. Ini tanda yang jelas di rupa di fizikal Dajjal itu. Yang pertama tadi, mata belah kanan dia buta, sebelah kiri tertunjuk keluar. Dan yang kedua pula, di dahinya tertulis kafara. Mengikut hadis riwayat At-Tabrani, kedua-dua tanda ini baru ada dalam diri Dajjal setelah ia mengaku sebagai Tuhan. Adapun sebelum itu, maka kedua-dua tanda yang terakhir ini belum ada pada dirinya. Dalam riwayat At-Tabrani yang mensyarahkan, menghuraikan berkenaan dengan dua sifat ini, fizikal dia tu nampak dengan dua tanda yang besar ni bila mana dia mengaku dia Tuhan. Dia mengaku dia Tuhan. Bila sebut saja dia Tuhan, maka tertonjollah dua sifat tadi. Matanya tu menjadi buta sebelah kanan, dan sebelah kiri tertonjol keluar, dan di dahinya ada tertulis kafara. Tu nak kenal tu, ingat betul-betul. Tapi yang utamanya fitnah dia tu kita kena elak dululah. Ni fitnah aja, dia buat lebih kurang, dia duk ikut juga, dia buat ikut dan saja. Tapi hak yang rupa fizikal ni duk cari sangat, tu tak kena terbalik. Yang utama fitnah dia tu kita elak dulu. Jangan sampai terkena fitnah dia, fitnah akhir zaman ni. Banyak hadis 40 peristiwa akhir zaman dah sebut lah. Bila mana ilmu diangkat, orang tak mau rujuk kepada alim ulama, artis disanjung, kemudian kezaliman bermaharaja lela, orang tak kisahlah halal dan juga haram.
Itu di antara tanda-tanda yang jelas pada hari ini duk berlaku. Itu yang sepatutnya kita ambil tahu sangat. Itu yang sepatutnya kita jaga. Jangan sampai kita terjerumus ke dalam dia. Tapi kalau hak yang tu buat lebih kurang, rumah kata tanda yang apa jelas, yang apa fizikal pada dajjal ni, hak tu kita duk ambil tahu sangat. Cari pulun. Hak ni buat lebih kurang je. Itu tak kenal lah. Kita elakkan fitnah dajjal. InsyaAllah dajjal tu sendiri kita akan dapat tanganinya dengan sebaik mungkin, insyaAllah. Kemudian yang kelima, tempat tinggalnya sekarang. Dia duduk tang mana lah ni? Dajjal tu kata dah keluar dah tadi. Duduk tang mana? Kita pun tak tahu. Nanti dia akan sebutkan di dalam hadis yang agak panjang. Daripada Rasulullah SAW, riwayat daripada Fatimah binti Qais. Ini hadis yang panjang. Dan hadis ini bertepatan dengan apa yang diceritakan oleh Tamim Ad-Dari. Seorang sahabat Nabi yang asalnya adalah beragama Nasrani, jumpa Rasulullah, beriman dengan Rasulullah dan menceritakan pengalaman dia pernah bertemu dengan apa yang diceritakan oleh Rasulullah berkenaan dengan Dajjal. Ini dia akan sebutkan di dalam hadis ini. Menurut riwayat yang sahih yang disebutkan dalam kitab Sahih Muslim, bahawa Dajjal itu sudah wujud sejak beberapa lama. Tuh lama dah, dah ada dah. Ia dirantai di sebuah pulau dan ditunggu oleh seekor binatang yang bernama Al-Jassasah. Dia apa, ada penunggu dia. Al-Jassasah ni duk jaga Dajjal ni daripada keluar di sebuah pulau. Entah mana pulau ni, nanti kita akan tengok di mana pulau ni. Tak payahlah duk dicari Pulau Bidan ke, Pulau Langkawi ke, Pulau Pinang ke. Tak payah duk sebutlah, di sini pun Nabi dah sebut dah tang mana. Tang mana pulau tu, cumanya Nabi tak sebut secara khusus. Tapi tempat tu, lokasi tu Nabi dah bagilah dia punya tanda dia. Nanti kita akan tengok dalam akhir hadis ni, Nabi sebutkan nanti insyaAllah. Marilah kita ikuti hadis yang menerangkan keadaan ini. Bahasa Arab panjang, nak baca dulu. Yang bahasa Arab ni nanti kita akan huraikan bila mana kita baca terjemahan dia insyaAllah. عن فاطمة بنت قيس رضي الله عنها قالت فلما انقضت عدتي سمعت نداء المنادي منادي رسول الله صلى الله عليه وسلم ينادي الصلاة جامعة فخرجت إلى المسجد فصليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فكنت في صف النساء التي تلي ظهور القوم فلما قضى رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاته جلس على المنبر وهو يضحك فقال ليلزم كل إنسان مصلاه ثم قال أتدرون لما جمعتكم قالوا الله ورسوله أعلم قال إني والله ما جمعتكم لرغبة ولا لرهبة ولكن جمعتكم لأن تميما الداري كان رجلا نصرانيا فجاء فبايع وأسلم وحدثني حديثا وافق الذي كنت أحدثكم عن مسيح الدجال حدثني أنه ركب في سفينة بحرية مع 30 رجلا من لخم وجذام فلعب بهم الموج شهرا في البحر ثم أرفأوا إلى جزيرة في البحر حتى مغرب الشمس فجلسوا في أقرب السفينة فدخلوا الجزيرة فلقيتهم دابة أهلب كثير الشعر لا يدرون ما قبله من دبره من كثرة الشعر فقالوا ويلك ما أنت فقالت أنا الجساسة قالوا وما الجساسة قالت أيها القوم انطلقوا إذا هذا الرجل في الدير فإنه إلى خبركم بالأشواق قال لما سمت لنا رجلا فرقنا منها أن تكون شيطانة قال فانطلقنا سراعا حتى دخلنا الدير فإذا فيه أعظم إنسان رأيناه قط خلقا وأشده وثاقا مجموعة يده إلى عنقه ما بين ركبته إلى كعبيه بالحديد قلنا ويلك ما أنت قال قد قدرتم على خبري فأخبروني ما أنتم قالوا نحن أناث من العرب ركبنا في سفينة بحرية فصادفنا البحر حين اغتلم فلعب بنا الموج شهرا ثم أرفعنا إلى جزيرتك هذه فجلسنا في أقربها فدخلنا الجزيرة فلقيتنا دابة أهلب كثير الشعر لا يدرى ما قبله من دبره من كثرة الشعر فقلنا ويلك ما أنت فقال أنا الجساسة قلنا وما الجساسة قالت اعمدوا إلى هذا الرجل في الدير فإنه إلى خبركم الأشواق فأقبلنا إليك سراعا وفزعنا منها ولم نأمن أن تكون شيطانة فقال أخبروني عن نخل بيسان
قلنا عن أي شأنها تستخبرون؟ قال أسألكم عن نخلها هل يثمر؟ قلنا له نعم. قال أما إنه يشك ألا يثمر. قال أخبروني عن بحيرة الطبرية. قلنا عن أي شأنها تستخبرون؟ قال هل فيها ماء؟ قالوا هي كثيرة الماء. قال أما إن ماءها يوشك أن يذهب. قال أخبروني عن عين ذغر. قالوا عن أي شأنها تستخبرون؟ قال هل في العين ماء؟ وهل يزرع أهلها بماء العين؟ قلنا له نعم، هي كثيرة الماء وأهلها يزرعون من مائها. قال أخبروني عن نبي الأميين ما فعل؟ قالوا قد خرج من مكة ونزل يثرب. قال أقاتله العرب؟ قال أقاتله العرب؟ قلنا نعم. قال كيف صنع بهم؟ فأخبرناه أنه قد ظهر على من يليه من العرب وأطاعوه. قال لهم قد كان ذلك؟ قلنا نعم. قال أما إن ذاك خير لهم أن يطيعوه، وإني مخبركم عني، إني أنا المسيح الدجال، وإني أوشك أن يؤذن لي في الخروج فأخرج فأسير في الأرض فلا أدع قرية إلا حبطتها في 40 ليلة غير مكة وطيبة، فهما محرمتان علي كلتاهما، كلما أردت أن أدخل واحدة أو واحدا منهما استقبلني ملك بيده السيف صلتا يصدني عنها، وإن على كل نقب منها ملائكة يحرسونها. قالت يعني فاطمة بنت قيس، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وطعن بمخصرته في المنبر هذه طيبة هذه طيبة هذه طيبة، يعني المدينة، ألا هل كنت أحدثتكم ذلك؟ فقال الناس نعم، فإنه أعجبني حديث تميم أنه وافق الذي كنت أحدثكم عنه وعن المدينة ومكة، وألا إنه في بحر الشام أو بحر اليمن؟ لا، بل من قبل المشرق ما هو وأومى بيده إلى المشرق. قالت فحفظت هذا من رسول الله صلى الله عليه وسلم، رواه مسلم في صحيحه في الفتن وأشراط الساعة باب قصة الجساسة، وأبو داود والترمذي في الفتن حديث panjang tu dia punya kisah dia kisah Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam panggil orang sembahyang jemaah kalau ikut tu sembahyang sunat ni dia kata solatu jami'ah sembahyang sunat sebab kalau kata sembahyang fardu azan kemudian iqamah tapi kalau sembahyang sunat ni Nabi ajak kita dengan kumpul orang dengan kata as-salatu jami'ah as-salatu jami'ah as-salatu jami'ah rahimakumullah tu panggilan orang supaya mai sembahyang berjemaah tapi sembahyang sunat nah, bukan sembahyang fardu. Maksudnya hadis yang panjang tu anda akan hurai tahu mana yang sesuai insyaAllah. Artinya daripada Fatimah binti Qais radhiyallahu anha berkata, tatkala sudah habis iddahku, aku mendengar suara pemanggil yang ditugaskan oleh Rasulullah SAW untuk memanggil orang ramai dengan seruan as-salatu jami'ah, artinya marilah berkumpul untuk mengerjakan sembahyang. Mai sembahyang, mai sembahyang, mai sembahyang. Dia dengar ada orang panggil supaya mai sembahyang jami'ah, berjamaah. Lalu aku pun pergi ke masjid dan aku sembahyang bersama dengan Rasulullah SAW, dan aku berada di soh para wanita dan aku duduk berhampiran dengan bahagian belakang para makmum lelaki. Itu cakap buat soh tu, imam, orang lelaki, kanak-kanak, kanak-kanak lelaki, kemudian kanak-kanak perempuan, kemudian wanita. Itu cakap buat soh. Sebaik saja selesai Rasulullah SAW sembahyang, baginda pun terus naik ke atas mimbar sambil tertawa dan seraya berkata, hendaklah masing-masing kamu duduk di tempat sembahyangnya. Habis sembahyang tu Nabi naik atas mimbar ni, duduk saat ni, jangan gerak. Ilzamu makanakum. Dalam ni disebut liyalzam kullu insanin musallahu. Siap-siap orang duduk di tempat sembahyanglah. Jangan nak bergerak, duduk di situ dulu. Duduk ni, dengar ni nak cerita ni. Hendaklah masing-masing kamu duduk di tempat sembahyangnya. Jangan nak bergerak. Kemudian baginda bersabda pula, tahukah kamu kenapa kamu semua aku kumpulkan? Patah tak ni? Kenapa sebab apa ni? Kenapa dikumpulkan sini? Lalu baginda bersabda, sungguhnya demi Allah, aku tidak menghimpunkan kamu kerana mengharap sesuatu atau takut dari sesuatu. Tetapi aku menghimpunkan kamu kerana Tamim Ad-Dari adalah berasal dari seorang Kristian. Lalu ia datang menemui aku dan menyatakan keislamannya dan telah berjanji setia untuk taat kepada aku.
Dan beliau juga telah bercerita kepada aku akan suatu cerita yang sesuai dengan apa yang pernah aku ceritakan kepada kamu berkenaan dengan Al-Masih Ad-Dajjal. Ini tak ada benda lain yang aku nak ceritakan melainkan benda ni memang sebenarnya benda yang betul. Dulu aku pernah ceritalah, Nabi kata. Dulu pernah aku sebutkan berkenaan dengan Al-Masih Ad-Dajjal. Kemudian mai Tamim Ad-Dari, setelah mana dia Islam, dia berbaiklah dengan aku, janji tak setia dengan aku, dan dia menceritakan pengalamannya berkenaan dengan Al-Masih Ad-Dajjal. Beliau bercerita kepada aku. Jadi Tamim Ad-Dari cerita kepada Nabi SAW bahawasanya beliau pada satu masa dahulu pernah mengharungi lautan bersama-sama dengan 30 orang lelaki dari kabilah Lakham dan Juzam. Daripada puak kabilah Lakham dan juga Juzam. Lalu mereka dipukul oleh gelombang yang besar selama satu bulan. Sehingga akhirnya mereka sampai di satu pulau yang ada di tengah-tengah lautan. Yang merupakan tempat tenggelamnya matahari. Apabila telah sampai di situ, mereka pun menaiki sampan kecil. Sampan kecil yang biasanya dibawa bersama dalam kapal yang besar untuk keperluan penumpang mengambil atau membeli sesuatu dari pulau yang berhampiran dengan kapal besar itu. Naik kapal kecil. Dah kata buku, dia pergi duduk dekat dengan hampir dengan pulau, lalu dilabuhkan sauh dan duduklah di situ. Naik pula kapal kecil masuk ke pulau tersebut. Apabila telah sampai di situ, mereka pun menaiki sampan kecil yang mereka gunakan untuk berlabuh di pulau itu. Sebaik sahaja mereka masuk ke dalam pulau itu, mereka sangat terkejut apabila bertemu dengan seekor binatang yang berbulu kasar dan tebal. Al-Ahlab. Dalam hadis ini disebut binatang tu, dia punya bulu dia tu disebut kata Ahlab. Falaqiyatuhum dabatun ahlab kathirus syam. Ahlab ni binatang yang bulu dia tebal dan juga kasar. Binatang ini tidak dapat diketahui jantinanya kerana tidak dapat dikesan di sebelah mana duburnya dan di sebelah mana kemaluannya disebabkan bulunya yang tebal. Lalu mereka bertanya kepada binatang ini. Kalau binatang tu dia pun tak tahu jantan ke betina ke, wallahualam. Bulu dia tebal sungguh. Macam mana? Macam tu lah. Bulu dia tebal. Tak tahu rupa dia macam mana tu ditulis di sini, digambarkan di sini bulu yang tebal. Lalu mereka bertanya kepada binatang ini, siapa kamu? Binatang itu menjawab, boleh bercakap. Binatang ni boleh bercakap, boleh bertutur. Aku jasasah, tukang intip rahsia. Jasus, jasasah. Tukang intip maksudnya SB, jasasah. Jasus, tukang intip rahsia. Mereka bertanya lagi, apa itu jasasah? Binatang itu pula menjawab, tidak usah kata dan taklah kamu pergi menemui seorang lelaki yang ada di tempat pertapaan ini. Dair. Dair ni tempat bertapa ataupun tempat ibadat. Nama Dair. Seorang lelaki yang ada di tempat pertapaan ini kerana ia sangat rindu mendengar berita daripada kamu. Pergilah masuk dalam ni. Apa tak payah cakap banyak lah. Pergi masuk dalam ni. Ada seorang lelaki yang nak dengar sangat cerita daripada hampa ni. Masuk dalam tu ceritalah. Jumpalah dengan si lelaki ni. Apabila datang ini menyebutkan di dalam pertapaan itu ada seorang lelaki, kami menjadi takut daripadanya kerana boleh jadi ia adalah syaitan betina. Syaitanah. Mungkin syaitan betina apa akan duduk dalam tu. Huraian daripada Syekh Fahmi sikit disebutkan di sini. Kerana dalam kepercayaan Arab kuno, syaitan yang selalu datang mengusik orang itu ialah syaitan betina. Ni ada syaitan ni, ada ni ada lelaki dah ni. Dia pun bimbang, ni ada syaitan betina apa akan duduk dalam gua ni. Tempat orang jarang sampai ni. Ni ada syaitan betina. Memang kepercayaan Arab, syaitan betina ni lah yang duk ganggu orang, duk hasut, duk kacau, duk usik-usik orang ni. Seterusnya kami pun cepat-cepat masuk ke dalam pertapaan itu. Tiba-tiba kami menjumpai di dalamnya sebesar-besar manusia yang pernah kami lihat, yang dirantai dengan sekuat-kuatnya. Duk kena rantai. Kedua-dua tangannya dibelenggukan ke lehernya, kakinya dirantai dengan besi dari kedua lututnya. Kakinya dirantai daripada kedua lututnya. Dirantai sampai ke kedua buku lalinya. Dia kena rantai sungguh ni. Kena belenggu sungguh. Kena ikat sungguh. Kemudian lalu kami bertanya kepadanya, siapa engkau? Ia menjawab, sebenarnya kamu telah melihat keadaanku ini. Jadi aku tak perlu lagi menceritakannya. Ni apa, tengok dah aku macam mana ni. Cerita apa lagi, siapa engkau? Kamu tengok dah aku ni. Bahkan kamu ni siapa? Dia tanya balik pula. Apa tengok aku macam ni? Betul apa ni siapa? Yang apa ni siapa? Apa dia tanya ke? Apa tengok keadaanku? Yang apa ni siapa? Dia tanya kata balik kepada Tamim dan juga
kawan-kawan daripada kabilah Juzam dan juga Lakham. Kami menjawab, kami adalah daripada bangsa Arab. Kami telah pergi berlayar dan secara kebetulan laut sedang bergolora. Lalu perahu kami dipukul ombak yang besar selama satu bulan dan akhirnya kami tersangkut di pulau kamu ini. Lalu kami menaiki sampah-sampah kecil dan kami pun dapat memijakkan kaki di pulau ini. Ceritalah keadaan itu, macam mana boleh sampai di sini ni. Kami sangat terkejut apabila kami ditemui oleh seekor binatang yang berbulu tebal yang tidak dapat diketahui kemaluannya dari duburnya disebabkan bulunya yang terlalu tebal. Apabila kami bertanya kepadanya, siapa engkau? Ia menjawab, aku adalah Jassasah, iaitu mata-mata SB. Ha, kami bertanya lagi, mata-mata apa tu? Ia menjawab, sudahlah, pergilah kamu menemui seorang lelaki yang ada dalam pertapaan ini kerana ia sangat merindukan berita daripada kamu. Mendengar perkataannya tadi, kami merasa takut daripadanya dan kami pun bersegera datang menemui engkau. Kami tak tahu adakah ia itu seorang syaitan betina. Ha, kami tak tahu dia ni siapa ni. Tak tahu siapa. Tadi kata dekat dekat Dajjal ni. Tadi kata, lepas tu kata dekat Jassasah tu pula. Setelah mendengar perkataan kami tadi, lelaki yang dirantai itu lalu bertanya, cuba ceritakan kepadaku bagaimana kebun kurma di Baisan. Dalam kitab Aulul Ma'bud, syarah kepada Sunan Abi Dawud, dihuraikan ni Baisan ni, perkampungan yang ada di negeri Syam. Ini Baisan, seperti mana disebutkan dalam hadis ini, perkampungan yang ada di negeri Syam. Cuba ceritakan kepadaku bagaimana kebun kurma di Baisan. Kami menjawab, dari sudut apa yang kamu tanyakan? Lelaki itu berkata, aku bertanya apakah ia masih berbuah. Kami menjawab, ya, ia masih berbuah. Lalu ia berkata, sungguhnya hampir ia tidak akan berbuah lagi. Mudah-mudahan dia tak buah dah, berhenti dah, stop dah, jangan berbuah dah. Ini satu-satu perkampungan yang ada di negeri Syam. Dalam kitab Aunul Ma'bud yang mensyarahkan hadis ini, pengarang menyebutkan, menghuraikan apakah Baisan, satu kampung yang ada di negeri Syam. Di mana negeri Syam ni? Sebelum ni ada sebut dah, negeri Syam ni terdiri daripada empat negara: Syria, Jordan, Palestin dan juga Lebanon. Di mana tempat dia? Wallahu'alam. Baisan ni, tapi digambarkan di sini, Baisan ni kawasan yang subur dengan buah-buahan. Tapi kalau tengok memang di Syria, Palestin memang banyak buah-buahan. Di Lebanon juga banyak buah-buahan. Cuma di Jordan saja kurang sikit, dia banyak gurun Sahara. Tapi kalau bahagian utara dia tu banyak kebun-kebun yang dekat dengan selatan Syria. Kawasan tu memang banyak apa, banyak kebun-kebun, banyak buah-buahan. Hingga kan buah zaitun pun banyak. Jalan daripada Damsyik nak pergi ke Daraa ataupun ke selatan Syria tu, kiri kanan tu memang kawasan ladang buah zaitun. Kalau masuk ke dalam lagi, dekat dengan makam Imam An-Nawawi, dekat dengan Bukit Golan, di situ memang sayur cukup banyak. Di Daraa, Muhafazah Daraa, wilayah Daraa tu banyak ditanam sayur-sayuran. Ubih dia, Masya Allah, Tabarakallah, memang kawasan dia subur. Jadi tak tahulah tang mana yang dikatakan balasan ni, tang mana kampung dia. Tapi digambarkan di sini, kawasan tu memang banyak tanam-tanaman buah-buahan. Di Beludan pun banyak agak buah. Kalau musim panas tu nampak apa, ranting-ranting. Yang musim sejuk tu nampak, tak nampak apa, tengok seakan-akan macam gurun Sahara. Tapi memang musim bunga, tumbuh dengan hijau-hijau dia, bunga yang banyak, kawasan yang subur. Itu cerita berkenaan dengan balasan. Nak dia punya huraian yang panjang lagi, boleh tengoklah dalam Aunul Ma'bud, syarah kepada Sunan Abi Daud. Kemudian lelaki itu bertanya lagi, bagaimana pula tentang Tasik Tabariyah? Tasik Tabariyah ni yang ada juga dekat dengan apa, sempadan di antara Damsyik, Lebanon dan juga Palestin. Damsyik, Lebanon dan juga Palestin. Dekat dah dengan Bukit Golan tu, pun tak jauh dah tu. Dekat dah kawasan tu. Ni Tasik Tabari. Ditanya pula, macam mana pula dengan Tasik Tabari? Kami menjawab, tentang hal apakah yang kamu tanyakan? Ia berkata lagi, apakah masih ada airnya? Kami jawab, airnya masih banyak. Lalu dia berkata, sungguhnya tidak lama lagi ia akan kering. Ni Tasik Tabari ni akan kering. Salah satu daripada tanda kiamat, Tasik Tabari akan kering. Dan tanda kiamat juga, tempat kawasan subur tadi yang dinamakan dengan Baisan tadi akan
akan kering juga dan juga tak ada tanaman-tanaman. Kemudian ia bertanya pula bagaimana pula dengan mata air Zuhar. Kami menjawab tentang keadaannya yang mana kamu tanyakan. Zuhar ni juga disebutkan dalam Aunul Ma'bud, satu tempat juga di negeri Syam juga. Banyak kawasan berkenaan negeri Syam. Tasik Tobari pun juga di negeri Syam. Ia berkata lagi, apakah masih ada airnya? Dan apakah penduduk di sekelilingnya masih menggunakan mata air itu untuk tanaman mereka? Kami menjawab, ya, airnya masih banyak dan penghuni yang berada di sekelilingnya masih menggunakan mata airnya itu untuk tanaman mereka. Kemudian ia bertanya lagi, bagaimanakah Nabi? Ini soalan yang keempat. Tadi tanya berkenaan dengan Zuhar, kampung yang ada mata air, orang duk tanam. Nah, kata air dia akan kering. Kemudian yang terakhir, dia tanya bagaimana Nabi orang-orang Ummiyin. Maksudnya Nabi orang-orang Arab, iaitu Nabi Muhammad SAW. Lah kali tanya berkenaan dengan Nabi kita, Nabi Muhammad. Apakah yang dikerjakannya? Kami menjawab, ia telah lahir di Mekah dan telah berhijrah ke negeri Yasrib, Madinah. Ia bertanya pula, apakah orang Arab memeranginya? Kami menjawab, ya, mereka memeranginya. Memang dalam sirah pun ada cerita, keluarga Rasulullah sendiri pun memerangi Rasulullah. Orang yang duduk sekampung dengan dia pun tak suka dengan dia. Abu Jahal, Abu Lahab, puak saudara Nabi. Kemudian puak-puak yang lain, sehingga kan pulau Rasulullah. Itu cerita panjang dalam sirah Nabi SAW. Jadi ditanya berkenaan dengan Rasulullah, lalu dia pun kata, ya, memang diusir, diperangi oleh kaum dia sendiri. Kami menjawab, ya, mereka memeranginya. Ia bertanya lagi, terus bagaimana perlakuannya terhadap mereka? Kami menjawab, ia telah banyak memperolehi kemenangan terhadap mereka. Bahkan hampir semua orang Arab yang ada di sekelilingnya telah mengikutinya. Nabi memang dalam sirah pun cerita macam tu, dia dibuang, akhirnya orang ramai lagi duk ikut dia. Ia bertanya pula, dia tanya apa, Dajjal tadi tanya lagi, binatang tadi tanya lagi kepada Tamim Ad-Dari, sungguhnya itu terjadi, betulkah benda tu jadi, betulkah? Kami menjawab, Tamim dan juga kawan-kawan ini kata, ya, sungguh itu telah terjadi. Dan ia berkata pula, kalau mereka mengikutinya, maka itulah yang lebih baik. Siapa yang ikut Nabi, yang tu yang terbaik. Bukan duk lawan, maknanya Nabi tu memang betul. Maksudnya apa yang diberitakan oleh Dajjal tu pun memang betul lah. Memang Nabi kita ni adalah orang yang membawa perkara yang sebenarnya. Maka sekarang ini saya mahu mengkhabarkan kepada kamu siapa sebenarnya saya. Saya adalah Al-Masih Dajjal. Baru dia cerita, ni aku ni siapa ni? Pendengar betul-betul, akulah Masih Dajjal. Kata binatang yang dibelenggu tadi, diikat di rantai kaki dia tadi. Rasanya sudah hampir diizinkan aku akan keluar. Bila aku keluar aku akan berjalan ke serata permukaan bumi, sehingga tiada ada sebuah kampung juga pun kecuali akan aku datangi, iaitu dalam tempoh 40 hari selain daripada Mekah dan Taibah. Maka aku ditegah daripada memasuki kedua-duanya ini. Dalam masa tempoh 40 hari memang Dajjal ni memerintah hanya 40 hari je. Tapi hari pertama bagaikan setahun, hari kedua bagaikan sebulan, hari ketiga bagaikan seminggu, hari keempat dan hari-hari yang seterusnya macam hari biasa lama. Setiap tempat semua dia sampai, kecuali dua tempat saja, Makkah dan juga Madinah. Dia cerita lagi, bila aku cuba hendak masuk yang mana salah satu antara dua bandar ini, aku akan dihadang oleh malaikat dengan pedang yang hunus. Mereka mengawal kedua-dua bandar ini daripada aku, dan sesungguhnya pada setiap bahagian ada malaikat yang menjaganya. Mekah dan juga Madinah telah pun ditakdir Allah Ta'ala dipagari oleh malaikat. Dajjal nak masuk tak boleh, dihalang. Masuk juga kota Madinah, macam mana yang anda sebutkan sebelum ni, cerita berkenaan dengan Sabkhatul Jurf. Di Sabkhatul Jurf tu, bila mana Dajjal tak boleh nak masuk, dia naik atas bukit tu, dia hentakkan tiga kali, bergoncang Madinah. Orang munafik dan juga orang kafir akan keluar daripada Madinah, menyanjung, mengikut apa yang dibawa oleh Dajjal. Jadi Dajjal kata, aku dihalang oleh para malaikat dengan pedang yang hunus. Mereka mengawal kedua-dua bandar itu daripada aku, dan sungguhnya pada setiap bahagian ada malaikat yang menjaganya. Berkata Fatimah binti Qais, itu perawi hadis ni, lalu Rasulullah SAW menghentak mimbarnya dengan tongkatnya yang ada di tangannya sambil bersabda, inilah Taibah, inilah Taibah, inilah Taibah. Yang ni Madinah.
Di mana kata Taibah tu seperti mana yang disebutkan tadi, 40 km selain daripada Mekah dan Taibah. Bila Dajjal kata tadi Mekah dan Taibah aku tak boleh masuk, lalu Nabi kata inilah Taibah, inilah Taibah, inilah Taibah. Nah, abang kata yang tu yang sebenarnya bumi Madinah seperti mana yang disebutkan oleh Dajjal tadi. Nabi tentukan secara khusus itulah Madinah. Lalu Rasulullah SAW menghentak mimbarnya dengan tongkat yang ada di tangannya sambil bersabda, inilah Taibah, inilah Taibah, inilah Taibah, yakni Madinah. Wahai para sahabatku, bukankah telah aku sampaikan berita ini kepada kamu? Dia tanya, wahai sahabat ni, aku dah cerita dah benda ni. Betul tak aku cerita dah sebelum ni? Lalu sahabat pun cerita, ya wahai Rasulullah. Betul dah, ya memang kamu dah cerita dah sebelum ni. Kami bersaksi. Macam itulah keadaan dia. Lalu Nabi SAW menambah lagi, sesungguhnya aku sangat tertarik dengan cerita Tamim Ad-Dari ini oleh kerana ia sesuai. Muafaqah maksudnya dia masuk, cerita dia tu kena apa yang aku sebut dulu dengan apa yang aku dengar sebelum ni daripada Tamim Ad-Dari, dan aku cerita pada hari ni yang aku suka cerita ni kerana dulu aku sebut dan Tamim Ad-Dari cerita tu memang sama, betul, tepat. Tak ada istilah kata satu benda yang bertentangan, satu yang bertolak belakang. Memang satu benda yang tepat. Sungguhnya aku sangat tertarik dengan cerita Tamim Ad-Dari ini oleh kerana ia sesuai dengan apa yang pernah ku ceritakan kepada kamu sekalian, terutamanya tentang keistimewaan Mekah dan juga Madinah. Ini cerita berkenaan dengan kelebihan Mekah Madinah. Ini aku suka cerita ini, di mana Dajjal pun sebut dia tak boleh masuk ke sini. Perhatian, Dajjal itu sebenarnya berada di Laut Syam atau di Laut Yaman. Dia sebut atau ni maksudnya Syakrawi. Syekh Fahmi Zamzam menghuraikan perkataan atau di sini au, dia kata Bisham au bil Yaman. Dia sebut sini kepulauan yang ada di Laut Syam, iaitu Laut Tengah, Laut Mediterranean. Nah, kalau Syam ni maksudnya Laut Mediterranean. Kalau kita tengok dalam map tu, Syam sebelah timur, kemudian memanjang tu sampai ke terusan Suez, yang tu adalah Laut Mediterranean, Baharul Abyad. Di situ tu adalah Laut Mediterranean, Laut Tengah. Dia sebut kata Laut Tengah. Jadi laut, kalau di pulau ni ada di, kalau disebut kata di Syam, di situlah, di pulauan Syam, di kawasan itulah. Sebab sebelah timur, kalau negeri Syam, tengok dalam map tu, Syria, Lebanon, Palestin dan juga Jordan, sebelah pi ke timur ni mana ada laut. Sebelah timur tu Iraq. Kemudian belah bawah dia memang tak ni, dia akan berjumpa dengan Iraq. Dia jumpa dengan Iraq, kemudian pi ke apa, Iran, Afghanistan, Stan apa semua tu, tu kawasan tu semua sebelah timur, tak ada laut. Yang kata laut tu ialah pi ke arah barat. Kalau tengok di Palestin, di Gaza tu ada laut. Di Israel, di Palestin sebelah barat tu ada laut. Di Syria sendiri, di sebelah barat tu semua kawasan laut, mula daripada Tortus naik ke apa, Qal'ah Marqab. Qal'ah Marqab juga menghala ke laut, kemudian naik ke Latakia, Lazakiyah, kemudian naik lagi dekat dengan selatan Turki. Allahumma salli ala nama tempat apa tu, lupa dah nama dia. Duduk pihelo kat baik. Duduk apa, memperbarui iqamah. Di apa, sebelah semua tu kawasan tu menghala ke laut Mediterranean. Sebelah timur tak ada laut, sebelah barat saja ada laut. Kepulauan yang ada di Laut Syam, iaitu Laut Tengah atau Laut Yaman, kepulauan yang berdekatan dengan negeri Yaman. Dan perkataan atau di sini menunjukkan keraguan perawi hadis atau kerana Nabi SAW mengandaikan salah satu di antara dua kepulauan tersebut. Tetapi kemudiannya andaian ini telah dipastikan oleh baginda dengan menyatakan bahawa Dajjal itu sebenarnya berada di arah timur. Lihat Aunul Ma'bud Syarah Abi Daud juzuk yang ke-11 muka surat 369. Ini hadis ini juga disyarahkan di dalam Aunul Ma'bud oleh Syekh Rasul apa, dan lupa dah dia punya pengarang dia, mensyarahkan Sunan Abi Dawud. Hadis ni disebutkan secara khusus dalam bab Al-Fitan, dihuraikan di mana tempat-tempat dia ni, boleh rujuk balik dalam Aunul Ma'bud, diceritakan satu persatu. Sungguhnya aku sangat tertarik dengan cerita Tamim Ad-Dari ini kerana sesuai dengan apa yang perintahkan kepadamu sekalian, terutamanya tentang keistimewaan Mekah dan juga Madinah. Perhatian, Dajjal itu sebenarnya berada di Laut Syam atau di Laut Yaman. Sungguhnya ia berada di arah timur. Sungguhnya ia berada di arah timur. Sungguhnya ia berada di arah timur. Sambil baginda mengisyaratkan dengan tangannya ke arah timur,
Dan kata Fatimah, maka itulah yang aku hafal daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi dalam hadis tadi Nabi kata duduk di kepulauan Syam ataupun kepulauan Yaman, tapi Nabi Nabi seakan-akan kata dia apa, dia tarik balik, dia kata la, Nabi sebut kata la, kemudian Nabi kata di arah la bal min qibal al masyriq ma huwa bal min qibal al masyriq ma huwa bal min qibal al masyriq ma huwa ma tu ma zaidah. Dia ulang tiga kali ni nak beritahu dah sebenarnya duduk di sebelah timur, sebelah timur, sebelah timur. Nanti kita akan tengok lagi cerita Dajjal tu akan keluar daripada bumi Khurasan, daripada belah timur lah. Tadi mula disebut kata laut, tapi lepas pada ni dia akan sebutkan, Syekh Rami ni menghuraikan bahawa Dajjal tu main daripada bumi Khurasan. Lepas dia pergi ke Iran dan semasuk ke Iraq, nak masuk ke Syria. Lepas tu dia mulalah travel seluruh dunia. Nanti akan sebutkan kemanakah Dajjal ni akan merantau dan menjelajah. Daripada hadis ini jelaslah bagi kita bahawa Dajjal itu telah ada dan ia menunggu masa yang diizinkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk keluar menjelajah permukaan bumi ini, dan tempat transitnya itulah ialah di sebelah timur, bukan di barat. Dia transit di sana dan akan keluar. Dan ada orang yang duk menunggu dia, orang yang menyunsung, orang yang duk bawa ideologi duk tunggu saja. Malahan orang macam ni dia akan katakan bahawa Dajjal itulah adalah penyelamat. Wallahiyadzubillah. Mudah-mudahan kita dapat mengelak, dapat terhindar daripada fitnah Dajjal, dan juga dapat elak diri kita daripada bertemu dengan Dajjal ni, kerana fitnah dia cukup besar. Wallahiyadzubillah. Mohon supaya Allah Subhanahu Wataala jauhi kita daripada berjumpa dengan Dajjal, dan juga jauhi sungguh-sungguh daripada terkena fitnah Dajjal ini. Kemudian disebutkan lagi di manakah ia akan muncul, berapa lama ia akan hidup setelah kemunculannya, macam-macam fitnah Dajjal nanti kita akan baca dalam pertemuan yang seterusnya. Jadi sekadar itulah yang boleh anda kongsi bersama pada pagi ini. Mudah-mudahan apa yang diberikan memberi manfaat kepada anda dan juga kepada pendengar sekalian. Mohon maaf salah kata tersilap bahasa. Aqul qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan seperti biasa, marilah sudahi pertemuan kita pada pagi ini dengan bacaan Hizib Bahar. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengangkat musibah yang ada pada kita pada hari ini, COVID-19 ini, ditamatkan segera. Dan mohon juga supaya Allah Subhanahu wa taala bebaskan kita daripada fitnah Dajjal. Dan jangan lupa lepas pada ini baca surah Kahfi hari Jumaat ini, baca surah Kahfi. InsyaAllah Allah Ta'ala lindungi kita daripada fitnah Dajjal. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya alim ya azim ya halim ya alim. Anta rabbi wa alimuka hasbi. Fani'mal rabbu rabbi wa ni'mal hasbu hasbi. Tansuru ma tasha'u wa antal azizul rahim. نسألك العصمة في الحركات والسكنات والكلمات والإرادات والخطرات من الشكوك والظنون والأوهام الساترة للقلوب عن مطالعة الغيوب. فقد ابتلي المؤمنون زلزلوا زلزالا شديدا وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا. فثبتنا وانصرنا وسخر لنا هذا البحر كما سخرت البحر لموسى وسخرت النار لإبراهيم وسخرت الجبال والحديد لداود وسخرت الريح والشياطين والجن لسليمان وسخر لنا كل بحر هو لك في الأرض والسماء والملك والملكوت وبحر الدنيا وبحر الآخرة وسخر لنا كل شيء يا من بيده ملكوت كل شيء كافها يا عين صاد وسخر لنا كل شيء يا من بيده ملكوت كل شيء كافها يا عين صاد وسخر لنا كل شيء يا من بيده ملكوت كل شيء كافها يا عين صاد انصرنا فإنك خير الناصرين وافتح لنا فإنك خير الفاتحين واغفر لنا فإنك خير الغافرين وارحمنا فإنك خير الراحمين وارزقنا فإنك خير الرازقين واهدنا ونجينا من القوم الظالمين وهب لنا ريحا طيبة كما هي في علمك وانشرها علينا من خزائن رحمتك
واحملنا بها حمل الكرامة مع السلامة والعافية في الدين والدنيا والآخرة على كل شيء قدير. اللهم يسر لنا أمورنا مع راحة قلوبنا وأبداننا والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا، وكلنا صاحبا في سفرنا وخليفة في أهلنا، واطمس على وجوه أعدائنا وامسخهم على مكانتهم فلا يستطيعون المضي ولا المجيء إلينا. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ياسين والقرآن الحكيم، إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم، لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. شاهت الوجوه وعنت الوجوه للحي القيوم، وقد خاب من حمل ظلما. طسم حميم عين سين قاف، مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. حميم. حم الأمر وجاء النصر فعلينا لا ينصرون. حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم، غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو إليه المصير. بسم الله بابنا، تبارك حيطاننا، ياسين سقفنا، كاف ها يا عين صاد كفايتنا، حميم عين سين قاف حمايتنا، فسكفيكهم الله وهو السميع العليم. بسم الله بابنا، تبارك حيطاننا، ياسين سقفنا، كاف ها يا عين صاد كفايتنا، حميم عين سين قاف حمايتنا، فسكفيكهم الله وهو السميع العليم. بسم الله بابنا، تبارك حيطاننا، ياسين سقفنا، كاف ها يا عين صاد كفايتنا، حميم عين سين قاف حمايتنا، فسكفيكه الله وهو السميع العليم. ستر عرش مسبول علينا، وعين الله ناظرة إلينا، بحول الله لا يقدر علينا، والله من ورائهم محيط، بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. بسم الله الذي لا ينظر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا ينظر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم.
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Sekian dulu, astagfirullahaladzim li walakum, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.